Salanturnyané pamilet kaping untat inggih punika Ni Luh Juli Asmini, duta saking Banjar Mentigi. Majeng ring pamilet mangda sayaga. Suksma antuk galah sané kaicén. Om Swastiastu. Majeng ring panuréksa sané dahat wangiang titiang lan pamiarsa sané tresna sihin titiang. Punapi gatrané semeton? Semeton sareng sami seneng nggih mirengin satua? Nggih, yéning seneng, mangkin titiang lagi masatua mamurda Cupak Grantang. Katuturin satua I Cupak tekén I Grantang, ia manyama ajaka dadua. I Cupak ané kelihang, I Grantang ané cenikan. I Cupak gobané bocok, basangé gedé, tur tuara demen nyemak gaé. Lén pesan tekén I Grantang. I Grantang pangadegné lanjang. Gobané alet bagus, tur selep pagarakan. Kacrita sedek dina anu, I Cupak miwah I Grantang matekap ka cariké. I Grantang matekap tututin sampiné, nanging I Cupak makalalian dogén gaéné. Tusing nyak uning nyamané magarakan. Disubané suud I Grantang matekap, mara teka I Cupak uli makalalian. Yadiastun kéto, wikas I Cupak masih luung penampiné I Grantang. I Grantang munyi, munyi alus-alus munyi. Duh Cupak, mulih suba buin malunan, tiang lakar manjus malunan. Masaut bangsal I Cupak, "Oh, nah, lamun kéto, tulung mulih malunan adi." Disubané liwat joh I Grantang. Ditu lantas I Cupak makuku di unduké, kanti kulitné maong makodong. Laut ia makudang jalan. Neked di diwangan umahné, I Cupak ngenggeng gelar-gelur. "Mémé, Bapa, uli kumangan tiang matekap, I Grantang makalalian dogén gaéné." Mara amonto pasaduné I Grantang, bapané suba gedeg pesan. Eh, ampura. Mara amonto pasaduné I Cupak, bapané suba gedeg pesan tekén I Grantang. Masaut bapané, "Nah, mendep cening. Yén subané I Grantang neked jumah, lakar titik bangké, lakar tundung bakul di jumah." Neked jani I Grantang di jumahné. Suksahasa bapané ngajak nyemang saang kayu, tur nitih I Grantang. Ngomong brangas bapané, "Eh, cai Grantang, magedi cai jani uling jumah. Nirguna bapa ngelah panak buka cai. Bapa ngelah solahé jelék, magedi cai." Ngeling sigsigan I Grantang, ningeh munyin bapané kéto. Ngomong ia I Grantang, "Nggih, Bapa. Yén keneh bapané nundung déwék, melah-melah bapa di jumah." Magedi lantas I Grantang. Disubané I Grantang magedi, teka I Cupak nakonang adiné. "Mémé, Bapa, adin kololé ijo." Masaut bapané, "Eh, suba tundung bapa ya, pang tawanga kuarané alus." Belum awam, belum. Tepuk tangan dulu, nggih, tepuk tangan. Sekarang suaranya jadi yang halus. Ngeling gelar-gelur I Cupak. "Oh, Mémé, Bapa, bondo ané bener, adi tundung, adi kololé. Jadiné kola ané jemet magaé, kola ané alus, I Grantang jemet magaé. Kola lakar ajah adin kolané jani, lakar abaang kola takilan." Masetan-setan méméné ngaé I Cupak takilan. Kacrita jani I Cupak ninggal umah ngruruh I Grantang. Cutetin satua, tepukina I Grantang di tengah alasé, ditu lantas I Cupak ngidih pelih. "Adi Grantang, kola ngidih pelih, Adi. Jalan jani mulih, Adi." Masaut I Grantang, "Beli dogén suba mulih ka dini. Tekang tiang beli naenang sakit hati. Apa men kuaran tiangé hidup tusing demenin rerama. Meninggal I Cupak. Oh, nah. Lamun kéto, sawiréh iraga manyama ajak dadua, kala nyak atakin panesité suka duka ajak dadua. Nih, marérén malu adi. Né kala nuntug adi uling jumah. Né kala ngaba takilan. Dar, jangan lakar ajak dadua. Alih yéh malu ka pancorané adi. Ngucur I Grantang ngalih yéh, isidané liwat joh I Grantang, masetan-setan I Cupak ngagah takilané. Bés-bés pilih takilané, tur pacakanga di tanah. Nepukin unduké ento, dunduna I Cupak cek I Grantang. Ri, bangun, Ri. Méh, apa né bés-bés takilané, Adi? Bakat paling beli. Oh, né ada lad-ladané, jalan gagah. Dar ajak dadua né, masaut I Grantang. Beli dogén sida madaaran, tiang tusing seduk. Ih, ih, I Cupak madaar padidi, naar nasi. Inum, putih tangkah ngiriaknya sida larep tatap. Oh, disubané maan I Cupak miwah I Grantang marérén, laut ia nglanturang pajalané. Kacrita jani. I Cupak miwah I Grantang neked di bencingah Puri Kediri. Di jagaté ento sepi, tusing ada anaké majelawatan. Di jagaté puniki katibén bencana. Putran Ida Sang Prabu, Ida Radén Déwi, kakandung olih I Benaru. I Benaru ipun i raksasa. Awakné gedé mabulu. Kukuné lantang, calingné rénggah, matané melik. Ngantonang unduké punika, I Cupak miwah I Grantang matur ring Ida Sang Prabu jagi ngaturang ayah ngemadenang I Benaru. Ada kisah yang ngemadenang I Benaru. Majalan I Cupak miwah I Grantang nuju duruk umah Benaruné. Neked di sisin di pamarginé, I Cupak kabedak-bedak. Ngorahan ia tekén adiné. Aduh, kala daksan adi. Kala lakar ngalih yéh ditu telagané ento. Masaut I Grantang. Éh, eda ngalih yéh ditu. Yéhné ento encehné I Benaru, tusing dadi inum. Wih, makesiab I Cupak, muané putih lémlém. Buin ia nepuk gegumuk maririgan, matakon ia I Cupak tekén I Grantang. Adi, nyén né gegumuk dini adi? Masaut I Grantang. Ené tusing ja gegumuk. Né mula tuah sainé I Benaru. Méh, makesiab I Cupak. Éh, awakné ngetor. Aduh, mulih jani adi. Aduh, mulih, mulih, mulih. Kala tusing bani. Adi dogén sida jalan. I Grantang terus ngungsi umah Benaru. Neked di sisin umah Benaruné, I Grantang ngetor. Laut ia ngomong, aduh, adi dogén suba tuun. Kala dini ngantosang adi dogén suba masiap ajak I Benaru. Kala ngantosang di beduran. Mabesen I Grantang tekén I Cupak. Nah, lamun kéto beli, né tingalin bé akejepan tumbaké, ia mabah kangin tumbaké, makacina tiang menang. Yén mabah tua tumbaké, makaciri tiang kalah. Suud mapitenget tekén I Cupak, I Grantang turun ka tengah guané. Di tengah guané dapetanga I Benaru maglandang Ida Radén Déwi. I Benaru matolihan tur matbak. Wah, cai manusa jelék, wangén cai mai. Yén cai mabudi idup, matulak cai mulih. I Grantang masaut, apa orahang iba Benaru? Cai mai nyadia lakar mendak Ida Radén Déwi, cai lakar ngiring Ida ka puri. Ditu lantas I Grantang masiat nglawan I Benaru. Ulihan kawisésan I Grantang masiat, maan ia nebek basang I Benaru, kanti békel tembus keris kagenangan puri. Keris kagenangan puri. I Benaru ngeluh. Cupang. Wah, wah, sakit. Di buduran I Cupak ningeh geluran I Benaruné. Ningalin tumpaké mebah kangin, kesiang bayu mulia. I Grantang laut ngomong uli tengah kuangé. Beli Cupak, entungang tali boné beli. I Cupak ngentungang tali boné ento. Ditu lantas I Grantang maglantingin tali boné ento. Sanjilangin ngadih Ida Radén Déwi apan nyidang. Disubané I Grantang muah Ida Radén Déwi nengok uling kuangé. Kagésonang I Cupak nyaut Ida Radén Déwi, terus kasirepan di batan kayu. Laut ia megatang tali ané kaglantingin baan I Grantang. Makada I Grantang ulung maguruk ka tengah guané. Ulung ka tengah guané. Énggalang I Cupak ngiringang Ida Radén Déwi ka puri. I Cupak matur ring Ida Sang Prabu, I Grantang suba mati ampun Ida Naru. Ida Sang Prabu duka pesan, lan ngejangkepang Ida Radén Déwi sareng I Cupak. Kacrita jani paundukan I Grantang di tengah guané. Trapabépé ia bangun. Naanang basang seduk, awakné berag magidré. Ditu lantas maturun cukat I Grantang nganggo tulang I Benaru menék makekeh. Nyidang lantas I Grantang pesu uling tengah guané. Langsung majalan ia nuju ka puri. Gelisang satua, I Cupak lakar ngadep agung. Makejang panjaké kéweh, sawiréh sabilang wai, abulan pitung dina apang mulih, pinaka sangon I Cupaké. Lantas teka I Grantang, kauningin satuan Ida Radén Déwi, kaaturin ring Ida Sang Prabu, I Grantang sané ngamatiang I Benaru. Wih, prajani I Cupak nagih ajuga, nagih matianga, nanging tusing banga tekén I Benaru. Pamuputné, I Grantang sané kaadegang agung, I Cupak sané katuntung. Ainggih Ida dané sareng sami, iraga dados jadma di guminé, patut malaksana becik. Yén becik palaksanané, iraga nemu karahayuan. Yén tan becik palaksanané, iraga nemu baya. Ala ulah, ala tinemu, hayu kinati, hayu kapanggih. Meli basa di Peken Mentigi, ngalih takua di Banjar Kain Besi. Ngiring lestariang basa Bali, malarapan antuk satua Bali. Ya, Om.